Yeah. Come on, come on. Go. She asked everyone to come on stage. Äkkiä tuli kähkonna kun pilkkulis katusees. Kun hommikko meidän viivanin tulee roolisees. On tullut roolisees, kuiksiksella roolisees. Särjystän joutilees, joudataan somilees. Lähtömaasta puhuun, isä tiedän teet paljon. Ei näin kiluun, tänään olisen viin. Hän tuli taattu, viivan viisi kiittis. Naisen oli taattu, nainen fiilis.
Pange bomboksit, pange aseepinkonda ja pange viina. Ja jõuge võtta. Aga siis kuidas saab ära üldse siit? Ei saa ju. We are moving through the night, dancing in the absolute night. We are moving through the night, dancing in the night. Kuul oota kuul. Jaa! Esimene läheb ülesse. Ootamas on mind, nii hea, nii hea. Öelda siit, et kuskil on aeg. Nüüd alla. Ei viise muud! Pääste hambaid! Aitäh Eesti inimesed! Takso ütles Swedish people have no idea what's going on!